Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pukul 11.30 hari ini hari Jumaat. Mudah-mudahan semua para hadirin, para pendengar dapat sihat-sihat belaka lah. Okey. Right. Bagi siapa yang tak kenal saya, nama saya Abdul Aziz Abdullah daripada syarikat Edu Intellect PLT. Kami menyediakan kursus-kursus bidang pembangunan diri, personal development dan juga kursus-kursus keusahawanan dan marketing lah. Sebab itu kami juga melaksanakan coaching untuk aspek-aspek pembangunan diri dan juga untuk keusahawanan lah sebagai coach. Right. Macam biasalah saya buat disclaimer sebelum apa yang saya cakap hari ini ialah semata-mata pendapat saya. Kalau baik tu boleh terima lah. Kalau tak baik tu, kalau rasa macam ada komen-komen nak berbincang dengan saya, bolehlah kita bincang lah. So pendapat saya ni berdasarkan kepada pengalaman saya dan juga ilmu yang saya ada lah. Okay. Right. Topik saya hari ni ialah keinginan untuk bahagia. Saya rasa semua orang nak bahagia dalam hidup ni kan. Tak ada orang nak rasa susah, tak ada orang nak berserabut, tak ada orang yang nak risau. Semua orang nak bahagia kan. Okey, cuma definisi bahagia ni berbeza-beza untuk seseorang. Right. Apa yang penting hari ni dalam kita cari kebahagiaan kita ni, kita kena pastikan kebahagiaan kita tu adalah mengikut definisi dan acuan kita lah, bukan definisi dan acuan orang lain kan. Sebab kalau kita mencari kebahagiaan dengan menggunakan definisi dan acuan orang lain, sebenarnya kita tak bahagia. Nampak di luaran kita bahagia, tapi sebenarnya kita tak bahagia. Okey. Jadi dalam saya punya video hari ini, saya nak kongsikan beberapa kaedah lah untuk kita kenal pasti lah kebahagiaan yang kita cari itu, adakah kebahagiaan tu datang dari diri kita yang betul-betul kita nak, ataupun kebahagiaan tu ikut acuan seseorang lain kan. Macam saya kata tadi, kebahagiaan tu kalau ikut acuan orang lain, dia takkan bahagia sebenarnya kan. Dia akan susah walaupun di luaran nampak bahagia. Okey, yang pertama sekali, soalan yang kita kena tanya diri kita lah. Ini soalan kita tanya diri kita, jangan tanya orang lain, kita tanya diri kita. First sekali, apakah dia benda yang membuatkan kita ni bahagia? Benda tau, benda fizikal. Apa benda yang buat kita bahagia? Kita kena list down kan benda-benda yang membuatkan kita bahagia. List down lah. Kalau kita kata kereta, kita kena sebut kereta jenis apa. Kalau kita kata rumah, kita kena sebut rumah jenis apa yang kita nak kan. Kita kena list down. Ataupun kalau kita nak contoh iPhone kan, ada orang suka iPhone mendatangkan kebahagiaan pada diri dia. Okey, kita list down. Kita list down benda-benda yang mendatangkan bahagia. I'm sure, saya pasti kita banyak benda-benda yang nak mendatangkan kebahagiaan pada diri kita kan. Kita list down dulu. Okey, pertama, perkara benda yang kita nak bahagiakan, nak yang kita rasa bahagia. Kemudian kita kena tuliskan keadaan-keadaan, situasi-situasi yang mana kita rasa kita bahagia. Okey. Ni pun kita kena tulis. Tadi benda, sekarang situasi. Situasi tu mungkin situasi kita dapat pasangan hidup yang baik, yang tak bergaduh dengan kita selalu, ataupun dapat anak-anak yang berjaya dalam pelajaran kan. Situasi-situasi, dapat kerja yang baik kan, kawan-kawan yang baik kan. Jadi kita list down kan apa benda yang situasi-situasi yang kita rasa kita bahagia. Kita list down. Okay. Pertama tadi kita list down benda. Yang kedua kita list down situasi-situasi yang mana kita akan rasa bahagia. Okay. Lepas tu, selepas kita list down satu benda, yang kedua situasi, soalan yang ketiga saya nak tanya tuan-tuan dan puan-puan, tanya diri sendiri ialah, kenapa benda-benda tu semua buat kita rasa bahagia? Kenapa? Kita list down. Kalau kita kata kita nak pakai contoh Ferrari, baru kita bahagia lah, contoh lah kan.
Kenapa kita kata kita nak pakai Ferrari pun bahagia? Liza, bisa sebab kan? Sebab kalau kita pakai Proton Saga, kita tak bahagia. Tapi kita kata kita nak bahagia sebab kita pakai Ferrari. So kenapa? List down. Kenapa kita bahagia sebab kita pakai Ferrari? Ataupun kita kata, oh saya nak isteri cantik baru bahagia kan? So kenapa? Kenapa kita nak isteri cantik baru bahagia? Habis kalau isteri tak cantik tak bahagia ke? Jadi kita list down benda dan situasi kan? Jadi kita boleh kaitkan jugalah dengan duit sekian-sekian banyak baru kita bahagia. Kalau duit tak banyak tu kita tak bahagia. Jadi adakah kita tak bahagia bila sekarang ni kita tak sampai duit yang kita nak tu? So, kita sebab kita list down kenapa kita tak bahagia. Okay? Okay. Yang ni pun kita lepas kita list down kenapa kita rasa kita bahagia dengan benda-benda tu semua. So kita tengok pula satu-satu kan perkara yang kita bahagia tu ataupun benda-benda yang kita bahagia tu adakah benda-benda ni dipengaruhi oleh pertama sekali masyarakat sekeliling. Masyarakat sekeliling mempengaruhi kita yang menyebabkan kita kata benda tu bahagia. Ataupun keluarga kita kan yang menyebabkan pandangan ataupun kata-kata daripada keluarga kita yang menyebabkan benda yang kita ada tu akan jadi bahagia. Kan? Ataupun cara kita dibesarkan. Kan? Mungkin mak bapak kita mengatakan kalau kamu ada benda A baru kamu bahagia. Kan? Jadi kita list down kan tadi benda-benda yang kita rasa kita bahagia dan situasi-situasi yang masa kita rasa kita bahagia, kita list down kan apa yang menyebabkan kita rasa siapa yang menyebabkan kita rasa bahagia dalam benda-benda tu. Kan? Soalan ketiga tadi saya kata kenapa kita rasa bahagia, itu penting. Yang ni pun lagi penting sebab kita nak tahu, kita nak kena tahu pada diri kita siapa yang mempengaruhi atau siapa yang mengatakan benda tu bahagia pada diri kita. Betul tak? Tanya diri kita, kalau kita balik cerita Ferrari tadi kan, kita kata kita bahagia dengan Ferrari. Siapa yang kata kita bahagia dengan Ferrari tu? Siapa? Tanya diri kita, adakah kita yang menyebabkan kita yang rasa kita bahagia sebab ada Ferrari tu? Ataupun ada orang lain yang mengatakan kita akan bahagia dengan Ferrari tu? Tanya diri kita. So Ferrari tu satu contoh lah. Dan kita boleh cari contoh lain sekali. Contoh nak beli, contoh iPhone lah. iPhone 12 sekarang ni orang tengah hot kan, iPhone 12. Siapa yang kata ada iPhone 12 tu bahagia? Siapa? Kita? Ataupun kawan-kawan kita? Ataupun keluarga kita? Ataupun pasangan hidup kita? Siapa? Kan? Bagi orang yang ada rumah tangga pun kena tanya. Sesuatu benda yang dia nak buat, contoh sebagai seorang suami, satu benda yang dia kena adakan dalam rumah tangga dia, adakah benda tu mendatangkan kebahagiaan sebab dipengaruhi oleh isteri dia? Kan? Adakah sebab isteri dia yang mengatakan kalau ada benda ni bahagia? Kan? Seorang suami pula, adakah seorang isteri pula, adakah benda yang kita ada ni menyebabkan isteri tu bahagia? Kan? Sebab kadang-kadang pada seorang isteri, benda atau situasi tu tak menyebabkan kebahagiaan pada diri dia, tapi bahagia pada suami, tapi tak bahagia pada diri dia. Begitu juga kadang-kadang benda-benda ataupun situasi-situasi certain situasi itu akan menyebabkan kebahagiaan pada isteri dia, tapi tak bahagia pada dia. Jadi kita sebagai manusia, macam saya kata awal-awal tadi, kita tak naklah ada dalam satu situasi di mana kita bahagia, bukan bahagia yang sebenarnya, tapi sebenarnya kita membahagiakan orang. Kita tak sedar sebenarnya kita membahagiakan orang. Kan? Bila saya kata siapa yang mempengaruhi kebahagiaan kita, maksudnya kalaulah masyarakat sekeliling kita ataupun rakan-rakan kita ataupun keluarga-keluarga kita yang mengatakan perkara A itu bahagia atau benda A, B, C itu bahagia, tapi kalau kita sendiri tak kata benda A, B, C itu bahagia dan
perkara ABC tu tak bahagia, maka sebenarnya tak bahagia pada diri kita. Yang bahagia adalah orang lain. Kan? Yang bahagia contohnya, yang bahagia kalau ada kereta Ferrari tu orang lain, bukan kita. Kita tak bahagia. Mungkin kita tak bahagia. Jadi sebab tu, akhir sekali soalan yang kita kena tanya diri kita semua, selepas kita dah tengok semua jenis kebahagiaan ni, semua perkara-perkara yang mendatangkan kebahagiaan ni, last sekali kita tanya kita, apakah benda yang betul-betul tulen dalam jiwa kita yang mengatakan benda ni membahagiakan kita? Ini kita tanya diri kita. Benda yang tulen betul-betul. The most authentic thing atau situasi yang menyebabkan kita betul-betul rasa bahagia. Bukan bahagia disebabkan oleh pendapat kawan-kawan kita, bukan bahagia disebabkan oleh pendapat mak bapak kita, bukan bahagia disebabkan pendapat pasangan hidup kita, ataupun bukan bahagia disebabkan masyarakat sekeliling. Apakah yang sebenarnya dalam jiwa kita sekarang yang membuatkan kita bahagia? Okay, inilah basic yang paling utamalah tentang kebahagiaan diri kita. Kalau kita tak kenal pasti apa yang betul-betul menyebabkan kita bahagia dalam hidup kita, kita tidak akan bahagia dalam hidup kita. Tak kisahlah kalau kita boleh pakai Ferrari sekalipun, kalau kita ada rumah besar sekalipun, sebenarnya kita tak bahagia. Sebab benda tu bukan dalam jiwa kita untuk jadi bahagia. Benda tu bahagia pada orang lain, tapi bukan pada jiwa kita. Okey, jadi itu sajalah saya punya video hari ini. So, mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan dapat sikit sebanyak manfaat daripada video ni, dan bolehlah kongsi kepada rakan-rakan yang tak tengok video ni. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bye-bye.